itu kepang kabiai yen mingkene ulah tuh angamak ulah ning satu enak antara siro waluna tengah Ibraya angrang sukunang ajian istiana lo andara siro waluna tengah amin dari surah bertarung kami Batara Wisnu Asam Winubraha Amawas Sahananira Dadi Jagatot Liak Mairang Rupan Catur Kang Ketubani Tetayungan senjata cakra Wasurupani maring nyali Mai lah Ulung meme tulung meme Meme kebaran pandang
winugraha. Alawas sakananila. Jadi tergatot. Liak suite rupanya. Pancen kang tenumbangan ieu. Wah, tetayungan senjata batu. Wah, surupan yang maring papusuk. Mai lah. Tulung meme. Meme kebaran pandang. Jumujug aku maring daksina. Betara Brahmo asong winugraha. Angawah sahananing liak. Jadi tekaton. Liak buang rupanya. Sangat kang tenumbangan ini. Tetayungan senjata gaduh. Wah, surupane maring hati. Mai lah. Tulung meme. Meme kebaran pandang. Jumujug aku maring pasimu. Betara Mahadewa asong winugraha. Angawah sahananing liak. Jadi tekaton. Liak jenar rupani. Sarput kang tenumbangan ieu. Wah, tetayungan senjata pas. Wah, surupan nih maring silang. Mai lah. Tulung meme. Meme kebaran pandang. Jumujug aku maring madya. Betara Siwa asong winugraha. Angawah sahananing liak. Jadi tekaton. Liak manca warna rupani. Astekang tenumbangan ieu. Oh, tetayungan senjata patu. Wah, surupane maring ulah. Mai lah.
meme. Meme keparan Pandu. Sampun bertaruh kabeh hasil murah. Kabinawa rupanya aku. Apa? Aku sampun rangsuk punang upang iwosak. Singgah aku bubut ala sutra. Sesayot sarpo mandi. Agelong aku geni makuto guru. Kekudong aku sutro petak rina nyahing dening durga ngelayang. Tabakanku medawang nal. Penuanganku cang rebrak. Tinayungang dening kalentak. Apa? Aku singo bergaul. Umesat aku marengan teriksa. Arab lawan lintang Trengganu. Katon! Kang Madioloku Tan Hano Jurah Tan Hano Pangku Tan Sah Kadi Tegal Penangsang Wanan terkatot Manusia turun ke mulia Enak suasi cari Kang Waluna dan Ria terkatot Karusal Pumalew Raksa Ring Pandaraning Sendro Gadung Aing Sayuan Wong Anesti Anelo Andrang Gadung Temudah Tumedun aku maring tengahing sedro bebajangan ngereroh sawaning wong rare anan terkatot sawane wong rare
wong kabeh. Ampun. Aku angrang sepuna. Anjing gitu. Mangkrak. Angat dadaku. Angrek. Ya pemandu. Anyu kutunggal. Angrek akan aji anesti yang dulu. Lupa aku margo tiga. Rem tejani sang yang pancuk. Monadi aku waringin sungsang. Dinembah deneng watak budo kalau makabehan. Nyerupi-rupa aku maring kenain pasar agung. Buat hari melanting asung winugraha. Sinauran dening suaranan manuk pairek. Menadi aku santing masam-pian mas. Dinemah aku dening watak wong Sumedang kabeh. Nyerupi-rupa aku maring pengaskaran. Nini Bagawati asok winugrah. Beda hari kang si gedang. Semuruh aku mating ibu peti. Metu aku menadili aku tuh. Di nemah dening watak dan miting setrum kabeh. Nyerupi-rupa aku maring kayangan. Botari kayangan asem winugraha. Sinauran dening suara nasu gagal. Gumatat gumite tahan uang yaswaru. Sampun aku ngawesak nang minggu ke Betari. Betari Durga asem winugrah. Walunguh maring si Wadwara. Marmitani. Ngaweh Durga kabeh. Kedarani ning nalonar. Loh, Durga ulah. Durga dedawe kali ke Yutisanu. Wayungsung awak samanya agawe ai apa aku Betari dulu menang agawe ai Sang Hyang Kriya Dasa Sakti
sumurup maring awak salira marmitaning sabda bayu idap Sang Hyang Rangkus Jagat sumurup ring permana marmitaning kedirgayusan Sang Hyang Rangkus Ranuk sumurup ring kuliku natan kacidra dening sarwa lelanda Baskara Magunan Rembuan silawan oleh Nenggarbon Wah!